Leader tu ta phun sammei ta leader lun thaymei tu nai tei. Kara karana tuang leader phungni khou na hei kum guay how bam tuang the. Civil organization leader nunc guay tei ni jati di interest mak e ta tuang na mak ge, nai bam khang jati tuang interest number one khou thuilou o. Vested interest, personal interest tu number five, six tu lou o. Sangsthan group group tuang interest number one khou thuilouna talei tei thu jati tuang thei bammei thu aniu jati hei dai thau makmei tuang e twmei ni salou nimei tuang. Lat sa diammei twn the. Na pou tho, na mei luai kani tei, khou Jadonang tuang tarou khou, kum tanmei lang thu aniu guay kuna mulai khat ta puni, khat tana aniu guay kuna sapang sampou swna katuang murti tu, katuang statue taw swlou the, kamei kaphou zipamei twn ta aniu guay lu tangna, lu tanglou ni lang, kari naimei lang thu lu tanglou tho, mei guay namei, Zeliangrongmei, Nagamei hei lu sakna, chuzaenghmei naina jati akhat ta thum ngammei tuang jati swna lungc bam ta khang suaihiamlou ka tho, Ravguangc zanc khou tei salouna mei khou guaymei thei na daina tuang tu the.